Ferðaþjónustan þarf að fá til landsins 7.000 til 9.000 erlenda starfsmenn á þessu ári og næsta til að hægt sé að sinna þeim fjölda ferðamanna sem búist er við. Erfitt gæti reynst að fá bílaleigubíl og hótelherbergi yfir háannatímann. Sæki Finnar aðild að Atlantshafsbandalaginu verður umsóknin mögulega afgreidd fyrir leiðtogafund bandalagsins í júní, segir utanríkisráðherra. Forseti og forsætisráðherra Finnlands lýst í morgun yfir stuðningi við umsóknina. Aðgengi erlendra ríkisborgara að upplýsingum komandi kosningar er ekki nægilega gott að mati pólskra kjósenda sem fréttastofan ræddi við. Nærri þrefalt fleiri útlendingar hafa kosningarétt í ár en í síðustu kosningum. Þórólfur Guðnason ætlar að hætta í embætti sóttvarnalæknis í haust. Hann segir að allir megi vera stoltir af því hvernig til tókst í faraldrinum, þótt ýmislegt hefði mátt gera öðruvísi eftir á að hyggja. 14 ára skakkfyllingur hefur slegið í gegn sem kynnir á leikjum Tindastóls í vetur. Hann segist fæddur í hlutverkið en vill þó ekki gangast við því að vera orðinn kóngurinn á króknum. Gott kvöld. Við erum aðeins fyrr á ferðinni en venjulega og það vita allir af hverju. Það er vegna seinni undankeppni Eurovision sem hefst klukkan 7. Ekki víst að allir þeir erlendu ferðamenn sem að hingað vilja koma á árinu geti það þar sem skortur og starfsfólki og fleira komi í veg fyrir hægt sé að sinna þeim öllum. Isavia gáði farþegaspá í gær þá fyrstu frá því fyrir heimsfaraldurinn. Hún sýnir hraðari fjölgun en gert var ráð fyrir í febrúar og er nú búist við því að 5,7 miljónir farþega fari Keflavíkurflugvöll á þessu ári. Ferðaþjónustan er því að rísa upp úr öskustónni. Formaður félags fyrirtækja í hótel- og gistiþjónustu segir björtustu spár þeirra vera að rætast, en verður hægt að fá herbergi. Koma alltaf dagar og það alltaf svæði á landinu sem eru erfið og hafa alltaf verið erfið Það en það verður betra og betra gengur betra og betra með hverju árinu eftir sem uppbyggingin. En hún séð þessa glæsilegu uppbyggingu eftir sem hún bætist við þar og aukast líkurnar náttúrulega að fá herbergi. Við þetta bætist mönnunin en Kristófer segir að dæmigert sé að það vanti kokka og þjóna. Margir hafa farið úr greinin í faraldrinum en eitthvað komi aftur en nýtt starfsfólk sé 70-80%. Hann segir að þótt betur horfi verði greinin lengur að rétta úr sér en það hafi hún farið hvað verst út úr faraldrinum. Framkvæmdastjóri Samtaka ferðaþjónustunnar segir útlitið betri búist var við, sem sé gott. En jafnvel geti farið svo að færri geti keypt ýmis konar þjónustu eða þjónustuþætti en vildu og það sé vandinn. Þar vegi mönnunarþátturinn þungt. Þá er mjög mikið af fólki sem var í ferðaþjónustu starfandi fyrir faraldurinn farið úr greininni. 9.000 manns í lok 2021 voru horfin með 2019. Fyrir utan starfsfólki margskona veitingaþjónustu vantar leiðsögumenn. Hérna sjáum við tölu frá Hagstofunum fjölda starfsmanna sem tengjast ferðaþjónustu. Fyrir COVID voru þeir yfir 33.000, þeim snarfækkaði þegar faraldurinn skall á. Jóhannes Þór segir starfsfólki skilast illa tilbaka í greinina, einkum það íslenska. Því þurfa að ráða fleira erlend starfsfólk með tilheyrandi þjálfunarkostnaði. Ef við horfum á þetta bara svona heildrænt, þá myndi ég segja hann á þessu ára og næsta svona til að fylla upp í capacity til að geta sýnt öllum þeim fjölda sem að eftirspurnin sýnir, þá hugsa ég að það megi búast við því að það sé svona milli 7.000 til 9.000 manns sem að geti þurft að koma hér erlendis frá. Hér sjáum við tölu frá samgöngustofu yfir fjölda bílaleigubíla yfir hásumar undanfari 3 ár. Erfitt getur einst að sjá ferðamönnum fyrir bílaleigubíl yfir háannatímann því umboðin hafi ekki geta útvegað nógu marga bíla og hefur til dæmis bílalega Akureyrar flutt inn bíla beint. Utanríkisráðherra segir að sæki Finnar aðild að Atlantshafsbandalaginu eins og allt stefnir í verði umsókn þeirra mögulega afgreidd fyrir leiðtogafund NATO í lok júní. Forseti og forsætisráðherra Finnlands lýsti í morgun yfir stuðningi við umsókn Finna. Yfirlýsing þeirra Sauli Niinistö forseta og Sönnu Marin forsætisráðherra Finnlands birtist snemma í morgun. Þau eru bæði fylgjandi því að Finnar sendi inn umsókn aðild að NATO og segja að það myndi auka öryggi Finnlands. Vaxandi stuðningur meðal Finna, næstum 8 af hverjum 10 eru sammála þessari afstöðu. I think it's imperative at this point that we make the move and we move towards NATO. We make it clear
that this is a group of countries that we need to be associated with in addition to EU. I think it's good news in this new situation when the world is not as safe as it was before. I feel it's a relief for me as a Finn living next to Russia. Búist er við að finnska þingið taki tillöguna fyrir snemma í næstu viku, jafnvel á mánudag, og yfirgnæfandi líkur virðast vera á því að tillagan verði samþykkt. Fjölmargir þjóðarleiðtogar hafa lýst yfir ánægju sinni með afstöðunni í Nýstu og Marín og nokkuð ljóst þykir að aðildarríki NATO muni samþykkja aðild Finna. Ég fagna því mjög og Ísland mun að sjálfsögðu styðja við það. Það að Finnar verði hluti af Atlantshafsbandalaginu mun auka öryggi á svæðinu. Og hérna sem varnabandalag að þá mun þetta styrkja í raun bandalagið og þar með hérna svona getu okkar til að verjast. Öll aðildarríki NATO þurfa að samþykkja umsóknina. Þórdís gerir ráð fyrir að hér verði þverpólitískur stuðningur við þingsályktunartillögu sem hún leggi fram málið og afgreiðsla þess ætti að taka skamman tíma. Það leiðtogafundur NATO í Madrid í lok næsta mánaðar. Sérðu þeir að þetta verði frágengið þá? Ég gerir ráð fyrir því. Svíjar í svipari stöðu. Sænski jafnaðamannaflokkurinn tekur máli fyrir helgina. En ef trúa má sænska dagblaðinu Expressen í dag, þá verður umsókn Svíja aðild að NATO send inn á mánudag. Meiri hluti kjósenda hlynntur borgarlínu og flugvelli í Vatnsmýri og vill að meira verði gert í loftslagsmálum. Þetta sýna svör við kosningaprófin á rúf.is. Meir en 40.000 hafa þreytt prófið til þessa. Kostningaprófinu sem finna má með því að smella efst á forsíðu rúf.is er ætlað að gefa þeim sem taka prófið hugmyndum hversu vel skoðanir þeirra passa við afstöðu frambjóðanda flokkana. Rétt er að muna að prófið til gamans gert. Ef svör almennings eru skoðuð má sjá að fleiri eru ánægðir en óanægðir með sveitafélagið sitt. Nærri 9 af hverjum 10 svarendum vilja fjölga lóðum undir íbúðir. Fullyrðingunni að sveitarfélag ætti að beita sér frekar fyrir því að þétta byggð í stað þess að byggja ný hverfi eru fleiri ósammála en sammála. Ekki munar miklu þó, 51% vill frekar ný hverfi en þéttingu en 45% eru sammála þéttingu umfram hitt. Nærri 6 af hverjum 10 vilja flugvöllur verði áfram í Vatnsmýri en tæplega 4 af hverjum 10 eru á móti því. Ekki rægt að greina niðurstöður svarana eftir búsetu. Borgarlínan fyrirferðamikil í umræðinu fyrir kosningar. Samkvæmt þeim sem taka kosningaprófið á landinu öllu eru 6 af hverjum 10 sammála uppbyggingu borgarlínu. Fleiri eru sammála en ósammála að frekar ætti að leggja áherslu á almenningssamgöngur en að greiða götu einkabílsins eins og það orðað. Þá mikið fylgi við að ákvarðanir sveitarfélaga taki mið af loftslagsmálum og að hagsmunir náttúrunar vegi þyngra en fjárhagslegir hagsmunir tengdir atvinnu uppbyggingu. Sama má segja flóttafólk því 7 af hverjum 10 vilja teki sig á móti fleirum en gertir. Já, þetta voru helstu niðurstöður kosningaprófinu á rúf.is og enn má taka prófið. En það eru 2 dagar í kosningar og það hefur verið lítið stór átakamál. Ég reynda svo lítið að sumir hafa talað flatnesku. Eva Marín Hlynsdóttir, prófessor í stjórnmálafræði við Háskóla Íslands, já, gæti þetta haft áhrif á kosningaþáttökuna? Það alveg vel mögulegt vegna þess að við vitum það að þegar eru einhverjir átök eða einhverjir ágreiningur og þá dregur það kannski fólk frekar að til þess að taka afstöðu og mæta kjósta. En hvað gæti skýrt þennan skort á átakamálum? Já, það kannski svolítið erfitt að segja til það en mögulega það þannig að við kannski getum verið svolítið sammála það að við viljum betri samgöngur, við viljum betri leikskóla. Þannig að þetta kannski svolítið erfitt að skipta sig mikið í lið hvað það varðar. En eru það átakalínur sveitarstjórnarmálum kannski að þurrkast út? Nei, ég held nú ekki. Ég held þetta sé nú frekar bara eitthvað tímabundið ástand, allavega hérna í borginni. En það nú fleira að gerast núna á laugardaginn heldur en kosningar, það verður Eurovision. Já, hvað áhrif heldur að það geti haft á kjörsókn og þá helst hjá hverjum? Það nú svona kannski svolítið erfitt að segja til það, en við vitum náttúrulega að það ákveðin hópur sem mætir kannski svona setjumpartinu á kvöldi til í hérna á kjörstað og það kannski yngri hóparnir. Og þannig að ég veit það kannski einhverja sem hafa svolítið áhyggjur af því að sá hópur muni kannski ekki skila sér í sama mæli á kjörstað. Takk fyrir það, Eva Marín. Nú, pólskumælandi kjósendur hér á landi segja aðgengi að upplýsingum fyrir kosningarna vera misjafn. En 13.500 pólverjar eru á kjörskrá hér á landi. Na ile śledzi pan wybory samorządowe na Islandii, które odbędą się w nadchodzącą sobotę? W ogóle nie śledzę.
Ja śledzę na Facebooku akurat. Czyli śledzi, tak. Czyli śledzi pani w ogóle? Śledzę. Það eru tæplega 32.000 erlendir ríkisborgarar á kjörskrá fyrir komandi sveitarstjórnarkosningar. Fyrir fjórum árum voru þeir 11.680. Það þýðir að fjöldi erlendra borgara á kjörskrá næri þrefaldaðist eða jókst 171%. Ólíkt því sem var fyrir fjórum árum, öðlast flestir erlendir ríkisborgarar nú kosningarétt eftir 3 ára búsetu í stað 5 eins og var fyrir síðustu kosningar. Samkvæmt tölum Hagstofu Íslands sem voru birtar á vefstjórnarásins í vikunni er hlutfall útlendinga á kjörskrá orðið 11,4%. Stærsti hópur erlendra borgara á kjörskrá eru Pólverjar eða 13.542. Þau sem fréttastofa tók tali sögðu aðgengi að upplýsingum á pólsku fyrir kosningarnar misjamt. Jest to trochę skomplikowane. Ale jeśli ktoś chce, to na pewno znajdzie jakieś informacje i sobie potrafi to przetłumaczyć, czy z języka angielskiego na polski, czy z islandzkiego na polski. Także no, jest to dostępne, ale trzeba trochę, jak to się mówi, pomyśleć nad tym wszystkim. Uważam, że w ogóle nie jest nic, przynajmniej tak oficjalnie dostępne, przynajmniej ogłaszane. Czy będziesz głosować w sobotę? Tak, będę głosować. A na kogo będziesz głosować? A tego nie powiem. Dobrze, Þorlaugur Gunnarsson sóttvarnalæknir ætlar að hætta 1. september og snúa sig að öðru. Hann ætlar að dusta ríkið af ýmsu sem setið hefur á hakanum. Þórólfur hefur líklega mest allra verið á skjánum frá upphafi koronaveiru faraldursins þótt síðustu mánuði hafi dregið mjög úr því. Upplýsingafundirnir voru nær daglegt brauð og þurfti Þórólfur oft að segja það sama aftur og aftur og svara óvenjulegum spurningum fréttamanna. Þannig ég held að kannski segja manni að menni ekki að fá sér tígristýr á þessum tíma. Þessar aðgerðir sem við erum að grípa til þar byggja á því að fólk fari eftir þeim. Já, það nú stutt í það að ég verði að hætta, ég verði 70 ára næsta ári og ég sagt, held að þetta sé bara réttu tímapunktur, við erum á góðum stað í faraldrinum. Hann var skipaði sóttvarnalæknir 2015 og er búinn að vinna sóttvörnum í 20 ár. Þórólfur sér ekki eftir neinum ákvörðunum í faraldrinum. Þetta er ýmislegt sem að maður hefði viljað svona eftir á að hyggja kannski aðeins gera öðruvísi. En ég held að við getum bara öll verið stolt af því sem við gerðum og hvernig þetta til tókst hér. Hann hefur spilað á bassa síðan í menntaskóla og spilar ennþá með félögum sínum. En ég hef mikinn áhuga á því sem er að gera og það fleytir mér langt. Já, ég held að ég muni eftir að ég að góða tíma með vinum mínum og þarf að dusta reikiða ýmsu. Þetta eru kannski að þú verið jafn tíður gestur í sjónvörpum landsbanna sem tónlistamaður og sóttvarnalæknir? Það ætli ég von ekki. Að kosningunum aftur. Helsta hitamálið á Hornafirði fyrir komandi sveitarstjórnarkosningar er bygging nýrar líkamsræktarstöðvar. Bæjarbúi segir mikilvægt að lóðaframboð verði aukið til að bregðast við húsnæðiskorti. Hornfirðingar geta valið á milli 3 framboða í komandi sveitarstjórnarkosningum. Framsóknarflokkinn, Sjálfstæðisflokkinn eða kexlistan. En við ætlum að hitta einn bæjarbúa sem er vel inn í málum og heyra hvað fólk er að hugsa fyrir þessar kosningar. Ég held að það sé nú hægt að segja að það sé verið að ræða skort á íbúðarhúsnæði meðal annars og ekki síst og nauðsyn þess að fara í endurskoðun á aðalskipulagi sveitarfélagsins. Vitaskuld er áherslu munur. Það er hvort íbúðarbyggðin eigi að þróast í þessa áttin eða hina eða hvort eigi að færa tjaldstæðið og gera það svæða íbúðarbyggð. Það er svo sannarlega ástæða til þess að reyna að spýta í lófana og hafa nægilegt lóðaframboð sem hefur skort á undan farið. Á kosningafundi sem haldin var á Hornafirði var eitt mál lang plássfrekast. Framsókn sem er í meiri hluta vinnur á því að byggja við sundlaugina nýja líkamsrækt. Kexlistin fylgir þeim að málum en það búið að leggja í talsverðan hönnunarkostnað nú þegar. Sjálfstæðisflokkurinn vill hins vegar skoða að byggja strax nýtt íþróttahús og sleppa þessu með millileik. Hinn framboðin vilja reyndar líka byggja íþróttahúsið en vilja byrja á líkamsræktinni. Á Hornafirði blasa við skriðjöklar úr Vatnajökli og framundan er mikil uppbygging í kringum Vatnajökuls þjóðgarð. Höfuðstöðvar hans verða fluttar á Hornafjörði í haust og bæta þarf aðstöðu við Jökulsárlón, einn vinsælasta ferðamannastað landsins. Eitt getur nefnt í viðbót. Það er svona eldgamalt verkefni sem var ákveðið fyrir 20 árum síðan. Það er að segja að stækka
og endurbæta hjúkrunarheimili hér. Það er ekki ennþá búið að taka fyrstu skóflustunguna, en ég held að nú sé ekki lengur undan vikist og nú verði að klára það á þessu kjörtímabili. 14 ára stuðningsmaður körfuboltaliðs Tindastóls á Sauðárkróki hefur slegið rækilega gegn í leikjum liðsins í vetur. Með röddina og kúrekahattinn að vopni er hann kominn í hóp bestu vallarþula landsins. Og númer fjögur, Óðinn Sval Óðinsson! Já, hann Hlífar Óli kann svo sannlega kynna menn inn og hefur slegið í gegn á þeim vettvangi undanfarna vikur. Ég var fyrst að kynna hjá kvennaliðinu oft sko og síðan forfallaði steinu sinni og þá bara fengið mig til að taka mækinu og kynna. Hvað er svona trixið við að náðum svona góri stemmingu? Það er bara að finna inni bara alla sem er í stúkunni og þannig og það er bara að gefa þeim sem besta sjó sem ég get sko. Og þá er stemmingi geggjuð. Myndur þú segja að þú væri fæddur í þetta? Já, það er bara þannig. Já, það er óhætt að segja að Hlífar hafi slegið í gegn. Hann lætur þó frægðina ekki stíga sig til höfuðs. Ég fékk alveg góð viðbrögð daginn eftir, sko. Og það eru margir búin að tala við mig og hrósa mér og þannig. Myndur þú segja að þú væri orðinn kóngurinn á króknum? Ekki alveg. Eitt af því sem Hlífar hefur alltaf meðferðist þegar hann mætir í leiki er glæsilegur kúrekahattur. Og það er, við erum kúrekar, sýkið maður og við erum allir úr Skagafjörðinum. Þar er kúrekahatturinn aðal máli. En nú ertu orðinn ómissandi hluti af leikjum í sýkinu. Geturðu ekki farið að gera einhverja kröfur á deildina? Nei, pabbi er formaður þannig að það er þitt aldi. Færðu engin laun hjá kallinn? Nei. Ég bara gert það fyrir hann. Þetta er fyrir Tindastól. Ef það heldur yfir lífi að bakka hverju morgni og þú setur þig í gýri. Já, Hlífar er sennilega á liðin eða komin til Reykjavíkur núna til að fylgjast með leik Tindastóls við Valsmenn á eftir. En áður en við förum í frekar íþróttir, ætlum við að gá til veður. Stíf norðanátt í kortunum fyrir morgundaginn með slyddu eða snjókomu á köflum norðan og austanlands, en björtu veðri að mestu sunnan og vestan til. Það dregur úr bæði vindi og úrkomu þegar líður að kvöldi og helgin býður upp á hlýra veður allt land. Theodór Freyr Hervarsson, veðurfræðingur, hann fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum. Helga Margrét Höskuldsdóttir sér þær í kvöld. Karlalið Hauka í körfubolta sem að snýr aftur í efstu deild á næstu leiktíð endurheimdi í dag tvo sterka leikmenn, Hilmar Smára Henningsson og Breka Gylfason. Erik ten Hag gerði Ajax að hollandsmeisturum í fótbolta í 36. sinni gærkvöld. Einn leikur er eftir í deildinni en ten Hag tekur við knattspyrnustjórastöðu Manchester United á næsta tímabili. Og Giannis Antetokounmpo átti stórleiki liði NBA-meistara Milwaukee Bucks í nótt þegar að liðið kom sér yfir í undanúrslita einvígi austurdeildarinnar gegn Boston Celtics. Helstu fréttir kvöldsins. Ferðaþjónustan þarf að fá til landsins 7-9.000 erlenda starfsmenn á þessu ári og næsta. Erfitt gæti reynst að fá bílaleigu bíl og hótelherbergi yfir háannatímann. Sæki finnar um aðeins Atlasarsbandalaginu verður umsóknin mögulega afgreitt fyrir leiðtogafund bandalagsins í lok júní, segir utanríkisráðherra. Aðgengi erlendra ríkisborgara að upplýsingum komandi kosningar er ekki nægilega gott að mati pólskara kjósenda sem fréttastofan ræddi við. Þorvaldur Guðnason ætlar að hætta í embætti sóttvarnalæknis í haust. Hann segir að allir megi vera stoltir af því hvernig tókst til í faraldrinum. Þótt ýmislegt hefði mátt gera öðruvísi eftir á að hyggja. 14 ára skagfirðingur hefur slegið í gegn sem kynnir á leikjum Tindastóls í vetur. Hann segist fættur í hlutverkið en vill þó ekki gangast við því að vera orðinn kóngurinn á króknum. Næstu fréttir okkar klukkan 10 í kvöld, nýja fréttir alltaf, allan sólarhringin á rú.is. Seinni undankeppni Eurovision hefst klukkan 7, verðið sæl.